Таатта улууһун Алдан нэһилиэгин олохтоохторо ырыаны тойугу ымыы оҥостоллор. Матрена Максимова аатынан Уус Тааттатааҕы народнай хор тэриллибитэ 25 сыл буолла. Үбүлүөйү бэлиэтиир ырыа добун түһүлгэтэ түстэннэ. Уус Тааттаҕа өссө 80 сылларга ырыа куттаах дьон бииргэ түмсэннэр хор тэриллэн барбыта. Оччолорго саҥа үөрэҕин бүтэрэн үлэлии кэлбит оҕо эрдэҕиттэн ырыа куттаах Матрена Максимова саҕалаан, дьаныардаах үлэтин түмүгэр 1990 сыллаахха народнай хор аатын ылбыттара. Хор диэн оттон киһи хаамай били үбэлээннээхтэргин кытта биссэр уонна оттон киһи сынньанар уонна хайда эрэ чэбдик буолаҕын, эдэргэр түһэҕин диэбит курдук оннук. Бу сыллар тухары нэһилиэк иһигэр балай эмэ киһи түмсэн ырыа алыбыгар ылларан араас куонкурустарга кыттан үгүс ситиһиилэммиттэрэ. Онтон хомойуох иһин тапталлаах салайааччылара күн сириттэн соһуччу күрэммитэ. Мантан бары да хараастыбыттара. Билигин саҥа салайааччынан былырыыҥҥаттан үлэтин саҕалаабыт Матрена Христофорова үлэлиир. Биһи хорбутугар араһынай саастаахтар сылдьаллар. Аҕа саастаахтар да бааллар, орто саастаахтар да бааллар, эдэр даҕаны ыччаттар эмиэ кэлэн эрэллэр. Бүгүҥҥү 25 сыллаах үбүлүөйдэрин бэлиэтиир кэнсиэргэ үгүс дьон муһунна. Тэрээһиннээхтик ыллыылларын куруук иһирдии, куруук туох эмэ мероприятие буоллаҕына кэлэн көрөн, истэн барар этибит. Аан маҥнай кинилэри наһаа хайхаан, бары хуордар иннилэринэ чаҕылхайдык таҕыстылар диэн хаһыат боҕоо суруйбуттара. Бу курдук ырыа куттаах Уус Таатталар хуордарын кэнсиэрэ үрдүк таһымҥа буолан ааста. Ольга Тарабукина, Стас Никифоров, Петр Докторов, Саха телевидениетэ, Таатта.